Mukaona zimai ya kulila mumamva bwa akamuchotsa chibelekelo mumamva bwa sonsezi zapeweka kati tisi mtachina chake lamula la uchembele liulikire. Takulandirani mpulogalamu yathu ya lero. Programu hii lero muli ndine Brian Ligomeka ndi mulendo wathu Dr. Matthews Ngwale omwe ndi phungu wa chigawo cha madzulo mboma la Chilazulu kapena kuti Chilazulu West. Takulandirani. Kodi Dr. Matthews Ngwale ndi ndani? Ine ndine Matthews Ngwale wathu ndi kwa Kachingwe village DA Mpama ku Chilazulu West. Ine ndakhala pachito ku university for some years. Moyo wanga wose ndingotero. Ndakhala ndikuphunzitsa ku Polytechnic. After that, ndaphunzitsa ku Polytechnic ndazamuva kupita ku College of Medicine. Ndaphunzitsa kumene kujako basi ndazasunthanso kuzapita ku Kamuzu College of Nursing. Ndapanga retire 2018 December. After that, when now muna ndikadumphe panjapa. When na bandale. Mundalemu muli ubwino wanji nanga ndizovuta zanji zimene munthu amakumana nazo akakhala ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Pamene majoyina ndale cholinga chinali choti kwathu ku Chilazulu West kunali kusalira kwambiri. Sikuti ndimangona mwandale yayi koma it is exactly the case. Maka misewu yathu inali very poor, ma bridges atu anali amataba osakhala bwino komanso banali bechili chonse cholozeka chimachitika mu constituency mathu. So ndikachona as I was growing throughout, I wanted to do something. Maona that pena paka sikulina ndizachitepo kanthu pa zomwe zikuchitika kwathu kuno. Ndio naona kuti bora ndijoine kontalesi ndena joine kuti ndikasinthe. Ndepano panditi busy kuti ndikamatha zaka 5 years. Ndofuna nditu kwathu zinthu zingapo zisinthe. Mwafotokoza bwino za maphunziro anu ndi mmene munayambira ndale. Kodi ino muli ndi banja? Ine ndi banja. Mkazi wanga ndi Jenara. Ndipo ndi ana atatu, anyamata okhaokha, Matthews, Vitumbiko, and Peter. Ananga wa wina anali Chansa College, wina anali Kunasiti, wina anopanga za film production ku South Africa. Ndimakana mchigumulamu nditu ndi ananga. Ena wina ali kulilongwe, ena wina ali Blantyre. Anthu andera lanu atiuza kuti muli ndi chidwi kwambiri pa nkhani za umoyo. Kodi chidwi chimenechi chikuchokera pati ndipo nanga mukupanga zotani? Zonadi kwathu ku West kuli chipata chimosi cha Chitera Health Center. Koma chinali chipata ching'ono kwambiri, very tiny. Anthu ambiri amakonda kupita kuchira pambulumbuzi mene kuli ku Chilazulu North. Ena amapita ku Namazi ku Chilazulu North. Ndeti naona kuti aya kwathu kuno anthu ambiri akuvutika. Ndimene makula ine ana ambiri amafa before the age of 5. Komanso azimayi ambiri amafa pa kubereka. Zimene ndikaziona ndithu azibale anga ambiri amene anapita motero mundinali nazo. So ndikakhala chinthu kuti bwanji kwathu. Koma ntazaona madera athu ene naona kuti kwathu ene tukulipira. Therefore naona kuti kwathu kuno ndisinthe ndionesese kuti nkhani za umoyo ikhalepo bwino. Pokuza Chitera Health Center kuti ikhale rural hospital. Moti Chilazulu district nakakambirana ndipo nachita convince Chitera Health Center ikhala Chitera Rural Hospital. Komanso tufuna soti mange ma health center ena awiri mapajaboma likuti ndipeleka ma health posts. So kanza kuti ndipeza kwa awiri wa atatu oti tizale sonje kuti aliyense azipeza chithandizo pafupi. Padakali pano anthu akatchula dzina la Dr. Matthews Ngwale ambiri zinali amalilumikiza ndi nkhani yokhuza uchembere wabwino
kwenikweni lamulo lokhuza kuchosa pakati. Chidwi chanu chinayamba liti? Ine chidwi changa chinayamba ntolowa ku parliament nasankhidwa kukhala chairman wa health committee. Ndipo ntakhala chairman wa health committee chothandiza chake ndichokuti anthu aliyense amene ndi vuto la zaumoyo amabwera kwa ine kuzatiuza kuti otere ndi vuto ili tikufuna mutithandize, tili ndi vuto ili mfuna mutithandize. Ndi ena amafuna kuti nkhani ya yochosa pakati isovedwe ndi anabweretsa kwa ife kuti tiyang'ane. Titatero ndipo ndinakhala kuti kodi zinthu zachokera pati ndi anabweretsa nawo zimapepala zawo zokhuzana ndi zimenezi. Limodzi mwa iyo inali report limene aboma anachita sanction kuti tatifufuzireni chimene chikupha azimayi ambiri m'Malawi akamabereka. Ndipo zinapezeka kuti chikupha azimayi ambiri m'Malawi akamabereka zinali zakaberekedwe. Mbuyo kunali ma traditional birth attendants, anthu amabereka ndi azamba m'mizi muja. Kumene kuja kumafa azimayi ambiri. Boma kena kuti nabwera ndi kuthesa za uzamba zija. Zitatha zimene zija panapezeka kuti azimayi akupitirirabe kufa. Ndipo boma linapempha a law commission awenda za malamulo aboma kuti tafufuzani nanka ndi chani chikupitiriza kupha azimayi. Ndi anapeza kuti chikupha kwambiri azimayi mu report limenelo ndi nkhani yoti asikana ambiri akumati akatenga pakati pamene sakufuna amakachosa mimba ija kumbali kumuzi kwa anthu omwe sadziwa za unamwino kapena za udokotala. Ndi akatero zimachitika kuti anthu aja wachita treat kumene kujako amango atokosola kenako pamapeza kuti sikana wadwala kwambiri pena ndikufa kumene. Taona ripoti janaona kuti apa anthu akunazoona tichitepo kanthu. Chifukwa chake tinapita kukakumana ndi zaumoyo kwafunsa kuti apo ali nkhani ripoti ili kodi tilichite hando bwanji. Nduna wa zaumoyo anana kuti ripoti limene ife tikuliyang'ana kuno. Ndipo biro yoti tipite nayo ku parliament ilipo. Tipita nayo ku parliament. Tafuta kuti kodi ku parliament mupita nayo liti. Iwo anana kuti sogolomo. Koma chinthu chinali chitakhala zaka zambiri kuyambira ma 2015. Ndiye ife ngati parliament tinaona kuti titengepo mbali yathu poitenga motion imeneyi kuti tipitise ku parliament ngati amati private member kuti tikaipereke ku parliament kuti ku parliament tikambirane kuti ngati zingakhale zotheka tisinthe lamulo. Ndiye titayipitisa kuziwa momwe zinakhalira motion ija tinayipitisa ku parliament. Ma MP ambiri anali kuchita mantha. Abomaso chimene samapitisira ku parliament analiswa ndi mantha. Ndi poopa zonsezi ndi wanu munaona kuti kunali mpungu kumene kujako ku parliament anthu ambiri anali kuchita mantha. Kuopa achalichi, kuopa mfumu, kuopa anthu akumudzi. Ena maopa ma MP ena maopa kuti ngati ndinga support izi ndikuti ine sindizawinaso. Ena boma limaopa kuti ngati tika support izi ndikuti boma la thuli ma elections akubera siliwinaso. So pazifuko zimenezi ambiri sana support bill. Koma aboma aphungu awo pachani pamene cholinga chenicheni chalamuloli ndikupulumutsa miyoyo ya azimayi. Mantha akuchokera kuti kusamvesa kwa lamulo kapena ambiri samalimvesa lamuloli. Ambiri amaganiza kuti lamuloli likunena kuti kodi sikana akatenga mimba azitaya zimulo azikutaya. Ndi ena maona ngati kuti debate ndimene kuti sopana amene avomere kuti biro imene ndikuivomereza ndikuti akuvomereza kuti asikana akatenga mimba azitaya. Amene alese biro imene ndikuti akukana kuti asikana akatenga mimba asamataya. Koma nkhani sina limene. Nkhani inali yoti asikana athu akutenga pakati. Izozo kaya pali kuvomereza kaya kusavomereza asikana akutenga pakati. And nthawi zambiri pakati pamene akutenga asikana sikuti akufuna iyayi. Sikumakhala zangozi. Ndi akatenga choncho akusowa chochita amakhala okauka. Amuna afe ambiri tikangouzidwa kuti asikana ali ndi ndayima. Amuna ambiri timathawa. Timathawa nthawi simafuna kukhala pamenepo iye. Ndi asikana amakhali yekha.
ndiwene sikana mafunafuna kuti kodi angandithandize ndani kuti ndichose ndena mamunamiza sikana uja tapita kwa ama yakuti utapita kwa bamba akuti kumene ujako ndi amakango atokusato kusola mwina zimaenda bwino mwina esaenda bwino paka kufa. Zikomo kwambiri mukuonera ndi programu ya uchembere ndi ufulu yokonzedwa ndi Center for Solutions Journalism. Mu programu yathu ya lero tikucheza ndi mkulu wa nthambi ya kunyumba ya malamulo yoyang'anira za umoyo imene amati Parliamentary Health Committee, Dr. Matthews Ngwale, omwenso ndi phungu wa dera la kumadzulo kwa boma la Chilazulu, Chilazulu West. Kodi lamulo limene mafuna kuti nyumba ya malamulo idusise muli chiyani kwenikweni? Mulamulo limeneli ndiloti momwe ndaneneramu kuti atsikana ambiri akufa chifukwa chochosa pakati kwa anthu amene sadziwa. So lamuloli cheni chimene mafuna ndiloti anthu azitha kupita ku chipatala akadwala. Pakali panopa mtsikana akatenga pakati, lamulo likulola kuti mtsikana ameneyo atha kuchosa pakatipo pokha ngati moyo wa mtsikanawo uli pa chiopsezo kuti atha kufa chifukwa cha pakati pamene pachi. Ndi madokta amaloledwa kuchosa pakati pacho. Kusonyeza kuti kani yochosa pakati ndiyololedwa kale. Koma kuti amangolola pokha ngati mzimayi moyo wake uli pa chiopsezo. So anthu anaona kuti yayi malamulo wati asinthe chifukwa choti chimene chimafuna azimayi ena ndicho kuti ngakhale akakhala pa ma condition ena ayeneso aziloledwa kuchosa. For example, munthu sikana wakwiriridwa ndi zimbalangondo zomwe sakuziziwa koma peto kwache wapezeka kuti ndiwodwala. Kodi msikana ameneyo angakhale usangalala kuti asunge pakati pamene pacha 9 months mwina anali pa school asiye school chifukwa cha zimbalangondo chimene chichi? Asikana ambiri amafuna kuti yaya apitirize school. Ndipo maona kuti pamene popa at least msikana amene wakwiriridwa azitha kuloledwa kuchosa kapena ngati akufuna kusunga atha kusunga, koma ngati sakufuna azitha kuloledwa kuchosa. Ndipo pali kuonjezeratu pa condition iyo ambiri yaje kuti chiopsezo ngati moyo wa mzimayi uli pa chiopsezo. Condition yacho inali yakuti pali asikana ena ang'ono oti sanakule ali 12 years 9 years 10 years akukhala nyumba amanyengereredwa ndi azibamba akuluakulu tikugona ndi mwana amene ujayo oti sakuziwa so chimene chikuchitika mpaka ndikutenga pakati. Kodi tizilola kuti mwana amene uja moyo wake sanakhwime ndi kukhwima koma akhale ndipo atenge pakati paja mpaka moyo wake 9 months yonse? Ena amapempha kuti yayi bwanji tizimulola woteroyo azitha kuchosa pakati. Ndipo palinso ena munamvapo mbuyo mukuti panali zimayi wina anabereka mwala anali chinthu anabereka chinthu chimene mwala umene ujawo atazindikira nankalero site ndi technology timatha kuzindikira muli chili mimba munthu ndi chimwala ichi. Kodi timusiye mpaka 9 months akusunga chinthu china chake chomwe sichizakhandi moyo? Anthu so tikunena kuti yayi bwanji tizalola anthu otero aja kwacho chipinjo chimene chicha kuti atha kuchosa pakati pacho. Ndicho ndi ma conditions zake amene tikuonjezera ndi amenewo. Zikomo kwambiri. Mwafotokoza kuti lamulo limene la uchembere wabwino limene kanathandiza kuti amayi ndi asikana amene ali pa chipinjo azikathandizidwa kuchosa pakati ku chipatala analemba ndi abungwe la boma la Malawi Law Commission. Ndipo atalemba lamulo limene anakalipereka ku nduna wa za umoyo kuti nduna wa za umoyo akasiye ku cabinet kena kulipite ku nyumba ya malamulo. Ngati bungwe la nyumba ya malamulo Parliamentary Committee on Health, chifukwa chani simudakakamize akunduna wa za umoyo kuti lamulo liapitise ku cabinet kena kulikapite ku parliament? M'malo mwake mudalitenga nokha kuti tipita nalo ngati private members bill. Chifukwa chani mudatero? Ndinene poera kuti actually nkhani ndi ya 2015. Pa 2015 pacha ndikuti ife pamene timayamba nkhani ndi 2019
Okay, or 2019 yawe inali bize kwambiri 2020. So kuyambira 2015 parliament yakayikukanka nkhani imene nde boma limana kuti aya musadandaule nkhani imene tikutani tikuyendesa, musadandaule nkhani imene tikuyendesa, koma nkhani ija si mayenda iya. Titabwera ife tinapitanso ku Ministry of Health nakakumana ndi anduna kuti kodi nkhani iyi kuti naye bwanji boma la DPP aya nkhani imene tikuyendesa tili ku Ministry of Justice. Tinapita ku Ministry of Justice anatuza kuti ya nkhani imene tinayipereka kale ku Ministry of Health. Tinapita ku Ministry of Health back boma litasintamu atabwera tsopano anduna sopano tinafunsa kuti kodi nkhani anatuza nkhani imene ilidi kunoko ku Ministry of Health, koma sitingayipitise kuboma chifukwa choti pakali pano patikudikira kai tione zina ndi zina ndeti mazota akunama. Ndifukwa chake pano tinaona kuti apa tikangodikira au nduna aza umoyo kuti apitise ku cabinet, ichoke ku cabinet ituluke ibwere kuno palibe chichitike. Ndifukwa chake tinaona kuti monga ifenso ngati ma members of parliament tili ndi ufulu opitisa nkhani ku parliament kuja kuti ikambirane ndi kusinthanso malamulo ngakhale boma lilipo. Ndifukwa chake tinasankha kuti tipite ngati private members bill chifukwa choti boma limaopa tikaonesesa kwenikweni. Aboma amaopa kuti mwina tikaonedwa kuti ife ndi boma limene likusapota biro imene anthu amiza kuti atakudana nafe. Chimodzi so ma MP ngakhalenso momwe ndaonena apapa ama MP ambiri akaona kuti ine ndikaonedwa kuti ndikusapota biro imene kwathu ndikalusa ma elections ndesama chita support. Ndifukwa chake aboma sanapitise nayo nkhani ku cabinet. Inu mulibe mantha kuti nanunso ngati champion wa biro imeneyi ena kuza kuzailowesa mundale? Nkhani imeneyi atakuzailowesa mundale. Koma ine momwe ndimaoneka ndimaona kuti ineyo ndine munthu wankulu ndakhala paziko pano ndagwira ntchito pamene ndili ku parliament. Cholinga changa sikuti ndizikhala MP moyo wanga wonse. Cholinga changa ndi zaka 5 izi zindapitasi. Ndikufuna kwathu ku Chilazulu West kusinthe kukhale kwabwino zaka 5 zimenezi. Ndipo I can tell you ngati mwapitako chaka chino mukazapitako mu 2023 2024 muzaonanso kuti it's a different place. Umoyo wa anthu usinthe mu zaka 5 zimenezi. Zizonse maplani yanga ayine zaka 5 zimenezi andipasasi. Ndende ndichikupira chonse choti anthu akwathu akazaona zimene panga zimene zapangise kuti azandivoterenso kapena asazandivoterenso osati chifukwa cha biro. Chimene ngakuze ndi chakuti mu parliament ya lero anthu 70% ma MP 70% sanabwerere, amene anabwerera ndi 30%. Kodi kunali biro ya abortion mboyo alipo anapitisa biro ya abortion panalibe koma sana sankhidwe. So chimene chimapangisa anthu kuti asankhidwenso kachiwiri si biro ya abortion kapena biro imene munthu apitisa ku parliament. Nthawi ya kampeni ikazafika tizathana kumene koko ngati ma MP, koma lero tiye tigwireni ntchito ya ine ngati MP kuthandiza dziko la Malawi, kuthandiza azimayi aku Malawi kuno kuti asamafe ndipo ndigwira dziko mukwambiri. Mfuna kuthandiza amayi a dziko la Malawi kuti asamwalire chifukwa cha nkhani za ubereki. Kodi mnyumba ya malamulo muliso amayi ena amene ndi aphungu, biro imeneyi ayilandira bwanji? Ine ndinene poyera pano kuti azimayi ndikhumudwisa pang'ono chifukwa moti aphungu a nyumba ya malamulo ku parliament ambiri sana support biro kandi kusaimvesa kandi kuopa kuzama voti zomwezi sindikuziwa koma ndizodabwisa kwambiri azimayi sama support. Tili ndi women caucus ku parliament imene ili maazimayi onse ku parliament including a speaker ali mmene koma ndi gulu lomwe silimasapota nkhani imene lima ilewa kwambiri amabwera kuzamvesera koma suzampeza mzimayi mmodzi akunena kuti aine ndifuna ndiime. Koma pamene tapanga kampeni ya zaka ziwiri zapitazi ndinene poyera pano kuti nkhani imeneyi yakambidwa kwambiri Malawi. Ma wireless ambiri ayikamba
ma TV stations aikamba ngakhala president aziko lino nkhani imene akamba nawo kusonza kuti anthu ambiri sipona napa kuganize kuti zikuyenda bwanji ndenene poera kuti ndaonabe azimayi awiri atatu amene ayamba kukhala ndi chidwi choti atakupangapo kanthu. Sabata imeneyi munayima mnyumba ya malamulo ndi kunena kuti bill imene mmafuna kuti mukambirane ndi anzanu mwayipanga kaye withdraw, mwayichosa kaye pa agenda. Chifukwa chani mwapanga zimenezo? Munaonera nditapitisa bill ija ku parliament kunali mpungwepungwe koyambirira kwenikweni kuti ndayika pa order paper. Zipani zinali confused. Ngakhale a DPP ananditana kumbali kutokodiwe bwanji ukukika bill imene iwe ndi independent inde koma timagwira nayo chito. Bill imene ife sitikuifuna. Panali pa caucus ndithu ataitana ma MP onse. Kumalawi Congress Party na konsu kunali so chimodzimodzi sakuifuna so bill imene. So chifukwa cha chimene naona kuti pano pati ndi vuto bwanji onsewa akudana nayo. Nde ine poyamba ndimaona ngati kuti anthu akufunika amene makiti alongosolere bwino nde nakonza ndi ma stakeholders kuti bwanji tipange misonkhano ndi ma committee onse a parliament kwalongosola bwino kuti kodi biro iyi kuti panji nde ndinalongosola. Anthu ambiri anavomera kuti oye biro iyi ndiofunika di lamulo ndiofunika di tisinthe. Ma MPC kuti akudana nayo biro imene iyi akuivomereza ndipatha kuisintha koma momwe ndanenera muja akuopa zipani zawo sopano. Zipani zawo sizikualola kukhala ndi ufulu onena zimene akufuna. Nde panalinso kuopa mafumu, kuopa machalichi. Ngakhale machalichi tinachitanso engage komabe mantha abe adakalipo. Ntaonanso sikuti sipano lero ndikukapanga present siku limenelo panapezeka kuti anthu amene chifukwa munthu ukapereka motion ija ukazayichita ukaiwerenga pamafunika kuti wina akwenso avomereze momuja. Anthu amene tinayala kuti azavomereze anapezeka kuti anthu kuchita mantha achipani andimbira phone bwana anthu kuchipani kwandiuza kuti ndisayerekeze ndikangopanga ndichonse. So wachiwiri so kumfusa nayenso ainenso tu ujeni usiku wazulo anduza kuti ndikangopanga sekondi imene inathana nani napezeka kuti ndasandeka ndeka. Koma ntapanga ntaisa kuunguza mngama MP wina nazipereka. Nana ine nitaka kuthandiza. Utapanga makuti ndikapereka. Koma ntazalo waso mmene mucha anapezeka kuti munaona achipani aja anabwera abe ataona kuti wapezeka uchita sekondi anabwera mmene muja kuzana kuti abasi ifeyo lero anapempha speaker kuti lero tisakambirane nkhani imeneyi. Ndifuna kupanga proposal kuti lero nkhani imeneyi tisakambe. A speaker anati pali motion apa kuti lero tisakambirane nkhani imeneyi amene akuti akuvomereza nene kuti nepana anthu ambiri anena akukongress Malawi Congress Party akuboma nkhani ija nafera pomwe. So ntaona zimene zozo naona kuti pena pake tu nkhani iyi pali vuto lalikulu la nkhani imeneyi ndi momwe tikuyiyendesera. Koma panafunika ndipo kuti nkhani tisayipitise ku parliament momwe tikupangira amwiya. Koma nkhani ndi ya Malawi wina aliyense aina kutengapo mbali. Nkhani imeneyi sinafunika kupita ku parliament koma ipite ku mizi. Kuti anthu akumizi aja adziwe kuti Malawi muno tili ndi vuto. Akaziwa kuti Malawi muno tili ndi vuto tiziauza anthu aja kuti vuto limene lilitu solution yake ndi kusintha malamulo. Popeza mwayankhula kuti bill ipano mwayipanga suspend kaye olo withdraw chizungu chake chatero ku nyumba ya malamulo. Ndinokonzeka kuyembekeza nthawi yayitali bwanji kuti anthu aphunzitsidwe kenako muzatenge bill iyi kubweresanso ku nyumba ya malamulo. Inayo sikuti ndipereka nthawi kuti papite 5 years kapena papite 1 year. Ndiyang'ana tikakambirana ndi ma stakeholders ndiwona mmene apangire akapanga kuti makampeni awo ndi amphamvu sipatenga nthawi mwina chaka chimodzi mwina zaka ziwiri tipeza kuti dziko la Malawi lakolera moto. Koma ngati apereke support yawo ikhale yochepa
ndoti patenga zaka zambiri kuti dziko la Malawi lizakhale kuti lili ready. So tikambirana nkhani imene ndi ma stakeholders kuti kodi mwakonzeka. Zikazangoti ine ndizaziwa kuti dziko la Malawi lapya tsopano biro iyi ili ready. Ndiwa kamaza bwera ndizaziwa kuti iyi ndikaitenga apa ikadusa basi popata vuto. Koma pakali panopa sizili bwino. Dziko kwambiri. Komatu pamene tikukamba nkhani ya uchembere wabwino, ena akuti dziko la Malawi ndilopa Mulungu. Izi zoti azimayi azipasidwa mwayi kachosa pakati ngatali ndi chiphinjo ndi za usatana. Inu mukamva ndimanga ngati zimenezo, mumamva bwanji ndipo mumayankha bwanji? Ine ndine Mkhristu wa CCP ndipo ndimapemphera pa Chipuma Church Bastage. Bambo anga anali evangelist, nalenso ndi mchimwene wanga anali mbusa wa CCP. Ndachokera mbanja la Chikhristu kwambiri, ndipo ndine Mkhristu wa chikhazikike, ndipo ndinenso church head wopuma wa Chipuma Church CCP. So ine ndine Mkhristu. Koma nkhani tikukamba pano si imeneyo. Nkhani tikukamba pano ndiye kuti azimayi akumwalira. Aidha tisankhe kuti azimayi azingomwalira tiyang'ane kumbali, kapena tichitepo kanthu kuti azimayi akumwalira bwanji tingapange chani. Ine ndine mbali imeneyo kuti tingapange chani. So ena kuzokuona kuti kodi kuchosa mimba ndi chinthu choyipa chani. Koma nkhani si kuchosa mimba. Nkhani ndiyo kuti tikusova vuto la azimayi amene akumwalira Malawi. Sono inu lamulo ili litakhazikisidwa kuti lamulo layamba kugwira ntchito, mukuona miyoyo ya azimayi itasintha bwanji Malawi muno? Ine ndikaona kusogoloko kuti lamulo lakhazikisidwa ndipo ladusa. Kusogoloko ndikuona azimayi atsikana omwe moyo wawo ukhale womasuka. Atsikana samazasiya kuphunzira, azaphunzira amene akufunira. Pakali pano patsikana ambiri akumati akayamba skulu akumayima kukabereka mwana, akamabwerera kumeneko afoka nthupi sakutha kupitiriza. Msogolo lamulo likabwera, atsikana akatenga mimba yoti yangozi azatha kupita kuchipatala kukathandizidwa popanda vuto. Zoti so asikana ambiri kumapezeka ali mchipatala akudwala chifukwa choti wina ake sanathandize bwino pochosa mimba, zimene zizatheratu. Komanso atsikana ambiri kumachosedwa chiberekero, zimene ziyasuzata chifukwa choti kuchipatala kuli anthu odziwa ntchito yawo yothandiza atsikana pa nkhani zimenezi. Pamene tikumaliza programu yathu ya lero, mawu anu omaliza ngotani Dr. Ngwale? Zikomo kwambiri. Ineyo ndikuyesesa monga kwathu ku Chiladzulu West kukweza moyo wa anthu anga. Monga pakali pano health center yathu ya kwa Chitera, tamangapo children's ward muti ana sopano azichitidwa admit komweko. Azimayi ya pakati akumachitidwa admit komweko. Pano pa tikufunafuna kuti timange women's ward pa chipatala. Ndi program yetu kumata zaka 5 zimene marketing mangaso ndi men's ward. Mwinaso ndi nyumba za madokotala. Cholinga ndichoti kwathu umoyo uchite improve. Komanso tikufuna tibwerese madzi amipope yopa kugwiritsa ntchito magesi adzuwa ngochita pampu aja ndikuyika mapaipi. Zimene zizitiyesesa kuti zitukule miyoyo ya anthu. Komanso komiti yathu yayesesa kukankha pa nkhani ya COVID. Amene anamvera ripoti ya komiti yathu ku parliament, tinanena kuti boma linayiwala kuyika ndalama za COVID zogulira mankhwala, vaccine akatemera. Mukuona pakali pano pa nkhani imene yavuta, anthu akudumpha paliponse kufunafuna katemera. Chifukwa choti nkhani imene inayiwalidwa. Ifeyo ngati a komiti tikuikankha boma kuti mpaka mankhwala amene apezeke. Ndikuziwa kuti posachedwa pompa andiuza boma kuti katemerayo akubwera. Komabe tiyayesesa kuti aboma apart from amene akubwera othandizidwayo, komabe boma ligule katemera wina wake kuti uthandize anthu Malawi muno vuto la COVID lisapitirire. Zikomo kwambiri pokhala nafe mprogramu yathu ya lero. Mprogramu yathu ya lero munali ndine Brian Ligomeka pamodzi ndi mkulu
wa nthambi ya ku nyumba ya malamulo ya zaumoyo imene timati Parliamentary Health Committee, Dr. Matthews Ngwale. Ziko ndife Malawi, ndife amozi, ndife tomwe tinga sinte zinthu, timpange Malawi okomela tonse, amayi abambo ale